Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sahabatku, gimana kabarnya hari ini? Saya Sepruder dari RPB Klinik Rumah Sehat ABS Bekasi, dan banyak yang konsultasi, yang datang ataupun yang lewat WA itu yang merasakan banyak lendir. Nah, jadi kalau bicara kayak ada yang mengganjal di sini, lendir ya, lendir kotoran sekret itu mengganjal di tenggorokan, kemudian gak nyaman di dada karena lendir ya. Nah, itu untuk melunturkannya kadang-kadang minum ini sudah, minum obat ini sudah, minum air hangat sudah, minum kecap dicampur ini sudah, tapi masih tetap ada reaknya atau sekretnya atau kotorannya di saluran nafas atau saluran pencernaan. Nah, saya rekomendasikan sahabat-sahabat untuk minum ini Sigurah. Ya, namanya Sigurah 60 kapsul. Ini halal MUI dan BPOM. Nah, di dalamnya ini luar biasa sahabat. Di dalamnya adalah mengandung banyak nih, ada sirih merahnya, ada buah cabai merah, ada buah ceplukan, nah bidara upas, kemudian ada putih, rimpang jahe, kemudian biji jintan hitam dan sri gunggu. Nah, ini dengan kapasitas yang kombinasi yang sedikit-sedikit jadi aman untuk lambung. Yang penting minumnya sesudah makan, 30 menit sudah makan. Kemudian minumnya didorong dengan air hangat. Jadi ini bentuknya kapsul. Jadi ini dikonsumsinya sehari 2 kapsul saja. Jadi sehari 2 kapsul untuk sahabat-sahabat dikonsumsi. Jadi bisa pagi 1 kapsul, sore 1 kapsul. Nah, kalau reaknya banyak bisa pagi 1 kapsul, siang 1 kapsul, sore 1, malam 1 kapsul. Jadi 3 kali sehari ya. Kalau reaknya agak terlalu banyak. Nah, maka itu akan mengencerkan, melunturkan sehingga ketelan, terus kemudian reaknya bisa keluar, bisa ketelan. Jadi tidak ada mengganggu di saluran nafas sahabat-sahabat. Sigurah ya. Sigurah bisa dikonsumsi oleh usia mulai 5 tahun ke atas. 5 tahun ke atas dikonsumsinya sesudah makan, minum air hangat ya. Insyaallah dirutinkan selama 3 minggu sampai 4 minggu. Ini 1 botol biasanya juga udah terasa khasiatnya, udah terasa manfaatnya. Ini memang edisi terbatas di klinik kami, karena memang yang merasakan reaknya banyak itu sekarang batuk, kadang-kadang nggak batuk tapi ada reaknya. Nah, tetapi kalau ada reak pasti kan ada gatel, mendorong untuk batuk. Nah, di klinik saya ini ada herbal yang insya Allah bisa membantu kondisi Bapak Ibu, sahabat-sahabat yang merasakan ini untuk remaja, anak-anak di atas 5 tahun boleh, remaja boleh, dewasa boleh, lansia boleh ya. Karena banyak sekali yang merasakan gitu. Atau orang yang batuk, yang influenza juga ditambah obat batuknya dengan ini. Jadi kalau obat medis 2 jam ditambah ini. Sudah obat medis 2 jam baru minum Sigurah ini. Insya Allah ini herbal alami, tidak mengandung zat kimia. Demikian, mudah-mudahan bermanfaat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.